Tanemmirt-nwen mi d-tusam, tanemmirt i Mass Ḥmed Ayt Bacir i iqedmen tajmilt-nneɣ. Ad iruḥ ad ɣ-d-yemmeslay ɣef udlis-agi, tasuqilt-agi-ines ɣef teqbaylit, L'histoire de ma vie, isemma-yas Tudert-iw. Ad bduɣ kan akkagi, ass-agi ad d-nemmeslay ɣef yiwet n tmeṭṭut tameqqrant, yeddren gar snat tmiḍiwin, deux siècles, tis 19 akked tis 20. Tlul di 1882 di Tizi Hibel, tesni setta yinigen, six émigrations, neɣ six exils, si Tizi Hibel ɣer Iwaḍiyen asmi tesɛa 3 iseggasen, ɣer taddart ufella di Larebɛa At Yiraten asmi tessaweḍ 10, ɣer Waɣzen deg At Mangellat di Micli asmi tesɛa 15, 16 iseggasen, dɣa dinna i tessen Belqasem Uɛemruc, din i myezwaǧen. Syinna truḥ s Iɣil Ɛli asmi tessaweḍ 17, 18 iseggasen. Seg Iɣil Ɛli, srid ɣer Tunes, xaṭer din i yufa Belqasem Uɛemruc lxedma, iruḥ ad yexdem dinna, din i tesɛedda azal n 40 iseggasen. Din i lulen qrib akk warraw-is merra. Syinna, deg ubrid n tuɣalin si Tunes, truḥ s Iɣil Ɛli, sakin truḥ s arraw-is yellan di la Bretagne, di Fransa, Ṭawes Ɛemruc akked Jean Ɛemruc. Xaṭer meqqret, 64 sna di leɛmer-is, mi tura adlis-agi amenzu. Faḍma Ɛenṣur tewwi-d ɣef tuḥsifin, tiqriḥin i tedder, tewwi-d ula ɣef tignatin n tumert, n lferḥ. Am wakken i t-id-tura nettat s timmad-is, yezga wul-iw di tmurt, ulamma sɛeddaɣ 40 iseggasen di Tunes. Akka i teḍra merra. Sliman Ɛazem, yenna-s daɣ, yenna-t-id netta, yenna-ak: "Nekk zedɣeɣ anda nniḍen, ma d kemm tzedɣeḍ ul-iw." Temmut Faḍma At Menṣur deg useggas n 67, aseggas ar deffir-s, di 68, yeffeɣ-d wedlis-ines, d Ṭawes i t-id-yessufɣen. Si 68 ɣer dagi, qrib yal 10 iseggasen, Maspero, tiẓrigin Maspero akked La Découverte, ad d-tessufeɣ taẓrigt tajdidt, L'histoire de ma vie. Ur teqqim ara kan di trumit-nni. Dorothy Sembler, di 89, tessuqel-it-id ɣer teglizit, My Life Story. Clelia Castelino, di 2013, Storia della vita mia, s tṭalyanit. Esther Tollenaere, di 2018, ad d-ɣreɣ kan akkagi i semḥen, di Geschiedenis van mijn leven, wagi s tanirlandit, neɣ lhulandit, neɣ néerlandais. Ǧuhra Mḥis Uksil tɛawed-as taɣuri, Histoire de ma vie, tessufeɣ-d adlis-agi daɣen, Histoire de ma vie, kan akka s uzwel-agi. 2001, Saɛduni Racida, tessufeɣ-it-id s taɛrabt, قصة حياتي. Di 2021 daɣen, Katia Touat, texdem tasuqilt s teqbaylit, yefka-yas azwel Taqsiṭ n tudert-iw. Nadia Ben Ɛmer, taneggarut, di 2024, tessufeɣ-d Amezruy n tudert-iw, ulamma tura-t di 2004 ifuk, almi d 20 sna mbeɛd i d-yeffeɣ. Tasuqilt taneggarut, tagi n Ḥmed Ayt Bacir, Tudert-iw. Fell-as ara d-nawi awal ass-agi, fell-as ara d-nemlil, i d-nemlal akka ass-agi dagi. Tanemmirt-ik a Mass Ubacir, la tqebleḍ tinubga-agi-nneɣ, tusiḍ-d ɣer-neɣ. Tanemmirt-ik a Mass. Ad nemlal-d ɣef tsuqilt-agi i tmeṭṭut-agi Faḍma At Menṣur. Mass Ḥmed Ayt Bacir yettwassen deg umennuɣ-ines ɣef tugdut, deg umennuɣ-ines ɣef tugdut akked tira-ines. Nnig tsuqilt-agi, mačči d kra ad d-iniɣ di 2 ddqayeq, umennuɣ-ines d wayen yura d wayen yenna. D acu kan, ad d-iniɣ kan s tewzel, nnig tsuqilt-agi, yettaru-d di Facebook deg usefter-ines, ccfawat d tedyanin n taddart akked yinig. Yettaru ɣef teɛrurt n Buḥu, Nna Wnisa d Dda Ɛacur, Dda Ǧaɛfer Aciban, d wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ. Ruḥet ar usebter-ines ad twalim iḍrisen i yettaru fell-asen, tidyanin i yeḍran, ḍrant-aɣ akk merra, nessen-itent akk, nwala-tent, nesla-tent ar wiyaḍ. Ahat nuɣal yiwwas Ad nuɣal ad nemmeslay ɣef tigayin-agi akk merra n Dda Ɛacur, n Buḥu. Ass-agi, nemlal-d ɣef Faḍma At Manṣur. Aseqsi amezwaru, di tazwara, tezziḍ-d umaḍal s udlis-agi, cbiḍ Rebbi ur k-ssemlellin ara, neɣ Racid ur k-yessemlelli ara deg wannect-agi merra, ruḥ tuɣaleḍ. Tanemmirt-ik a Naṣer ɣef wayen akk i d-tenniḍ. Ad wen-iniɣ tanemmirt i kunwi s wakka d-tusam akk ar dagi. Ur ẓriɣ ara amek ara wen-d-adreɣ lferḥ-iw, yeɛni mi d-usiɣ ar dagi, ɣer tmurt-agi n Kanada d Marikan. Werǧin akk i d-yusa di lbal-iw ad d-aseɣ, yeɛni, ar tmurt, ar dagi akk. Jamais, pour moi, c'était la planète Mars. Annect-agi akk ad yili d tajmilt i Racid At Ɛli Uqasi, netta i yi-yefkan tagnit-agi alammi d asmi d-usiɣ ar da. Ad tili daɣ d tajmilt nniḍen i Faḍma At Manṣur, axaṭer lemmer mačči d nettat diɣen, ahat ur d-ttaseɣ ara s tsuqilt-agi. Uqbel ad nebdu yakk annect-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-adreɣ kra n temsal. Bɣiɣ ad s-fkeɣ tallelt i tezrigin n Kuku, ɣer Tqit Lɛerbi, i d-yessufɣen adlis-agi. Les éditions Kuku, am tezrigin nniḍen, ad d-awḍeɣ ɣer-sent, ttwaḥerment akk di tmesbaniyin n yidlisen di tmurt n Leqbayel. Twalam akk la librairie Cixi ɣelqen-tt acḥal n wussan. Ɣer Tqit Lɛerbi ussan-agi kksen-as yiwen n udlis i d-yura. Yella yettnuz acḥal ayagi tura, mi qrib 7 snin-agi yettnuz. Ar taggara-agi ruḥen-d la direction du commerce n Bgayet, ssizin-as-t-id, wwin-t di la librairie. Tagi d yiwet. Tizrigin n Tafat diɣen ḥerment akk di tmesbaniyin n yidlisen. Ussan-agi, taneggarut akk, d aɣlaq n tezrigin Frantz Fanon. Ɣelqent i wazal n 6 wagguren. Donc, annect-agi akk i merra, je voudrais leur exprimer ma solidarité. Ad rnuɣ, je vais exprimer ma solidarité entière et totale à tous les détenus politiques et d'opinion i yellan di tmurt n Lezzayer. Voilà, wagi d ayen akk, ad d-rnuɣ diɣ ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Taseɛdit Yasin. Di yiwet tama nettat i ixedmen tazwart i udlis-agi. Terna-yas lqima, terna i udlis-agi, xaṭer tura-t-id s yiwet ṣṣifa, s yiwet tmuɣli meqqren, deg-s, parce que c'est une anthropologue, c'est une sociologue, et puis en même temps, c'est une femme, c'est une féministe, donc terna-yas-d aṭas, terna-yas-d azal meqqren i udlis-agi. D nettat diɣenna i d-issukksen tawlaft-agi-nni tettwalim akka, n Faḍma, teṭṭef-itt-id tmeṭṭut n Jean Ɛemruc, Suzanne, deg useggas 1052. Donc, tefka-tt-id tawlaft-agi, werǧin teffiɣ ar, ur tt-ssinen ara yemdanen. Voilà. Donc, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant. D acu i d-yenna akken i tura? Nniɣ-ak lɛeslama-k. Ad k-isellem Rebbi, voilà. Wagi bɣiɣ ad d-iniɣ di tazwara, tura, aseqsi-inek, neɣ ma tebɣam ad d-nemmeslay, amek i d-theggaḍ lprogram-inek? Tura, nhegga-t-id nekkini, akka d-seqsiɣ s wayen d-theggaḍ merra. Syin akin nefk, aql ma mazal-aɣ-d lweqt, nefk kra iseqsiyen i kra n yinebgawen-agi-nneɣ. Syin akin, nekk awal amezwaru, imi d Faḍma Menṣuri ad yessemlalen dagi, cbiḍ Rebbi ilaq ad s-nefk awal i nettat, ad d-temmeslay. Bɣiɣ ad d-rreɣ aḍris n usebter-agi 195, n wasmi tella di Paris, di yunyu 62. Ad aɣ-d-teɣreḍ cwiṭ deg-s, akken ad ɣ-d-temmeslay, akken ad nẓer d acu-t, amek i tettxemmim, amek i tettwali. Bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet nniḍen, xaṭer rnu. Adlis-agi, tasuqilt-agi, d tajmilt i bɣiɣ ad rreɣ i Faḍma d yemma-s Ɛini, i yenḥafen mačči d kra. D tajmilt i tlawin tiqbayliyin diɣen i yenḥafen, mačči d kra, u mazal nḥafent ar tura. D annect-a, u d tajmilt i twacult Iɛemrucen, i ɣ-d-yefkan aṭas i yidles-nneɣ, nekkni s Yiqbayliyen. Aṭas i d-fkan i tmurt n Lezzayer, am Ṭawes, am Jean, ur asen-yuɣal ara lxir. Nekk qqareɣ daymen, qqareɣ-asen, nečča-yasen lxir. Ddula n Lezzayer, dɣa bla ma nenna-d, ur ten-id-nettader ara yakk. Mi ara nẓer acu yexdem Jean Ɛemruc ɣef timunent, acḥal i yuzzel ɣef timunent n Lezzayer, ar taggara ur d-yettwabdar ara, d wagi d asḥissef meqqren. Voilà, dagi, donc, dagi ǧǧan s-nerra tajmilt i twacult-agi-nni. Ma tzemreḍ ad aɣ-d-teɣreḍ aḍris-agi? 195. Tlata, rebɛa tseddarin. Tzemrem ad tḍefrem wigad yesɛan adlis-agi. Dagi nettat tettmeslay-aɣ-d i nekkni, tettmeslay ɣef warraw-is. I wigad ara yeɣren akka. Ayagi d taggara. Ayagi d taggara n umezruy n tudert-iw i d-uriɣ di Maxwell Aradès deg wayyur n ɣuct 1946. D asmekti n 50 n yiseggasen segmi d-ffɣeɣ seg uɣerbaz n taddart Ufella, di tmurt n Leqbayel. Ullis-agi buddeɣ-it i Mijan, ɣef i ttekleɣ, fell-as i ttekleɣ. Deg useggas 1053, niqal ɛerḍeɣ ad ldiɣ deg Iɣil Ɛli, ad iliɣ deg Iɣil Ɛli, argaz-iw ur as-yeɛǧib ara. Akken ur bɣiɣ ara ad snuɣniɣ, rriɣ tazmamt ɣer leqjer-is, yemdel fell-as, iɛelleq tasarut-is ar snesla n ssaɛa-ines. Aḍfar-agi ad t-buddeɣ i yelli Ṭawes, Marie-Louise Ɛemruc, ilmend n usmekti n yimezwura-nneɣ d wexxam aqbur i neǧǧa, d asmekti n tmurt n Leqbayel, wissen ma nɛiwed ad t-nwali. Deg uktay, baba-s d watmaten-is yemmuten, ǧǧiɣ-as akk ɣef i cfiɣ. Izrigen-agi, izelgen, acku iẓri-inu simmal yettader irennu. Ifassen-iw ttergigin. Ttneɛtabeɣ aṭas i wakken tira-inu ad tettwafraẓ. Mačči d kra i iɛeddan ɣef yixef-iw. Asmi bdiɣ ttaruɣ adlis-agi ɣezzifen, lliɣ di Tunes, di la Villa Aradès, 10 ikilumitren ɣef Tunes tamaneɣt. Ɣas akken di lḥif, lqella, nessaweḍ nejmeɛ-d swayes nebna axxam di taddart n lejdud. Tanemmirt-ik. Nekk, ayen i yi-ijebden deg wawal-agi n Faḍma, ahat tḥussem-as akk merra, mi d-tenna asmekti n tmurt n Leqbayel, wissen ma nɛiwed ad tt-nẓer, ad tt-nwali. Amzun akken teẓra belli ur tettuɣal ara twali tamurt n Leqbayel. Ur twali ara Iɣil Ɛli, ur twali ara Micli-nni, ur twali ara Tizi Hibel. Daɣen teqqar-d di taggara, tenna-k mačči d kra i iɛeddan ɣef yixef-iw. Mi ara nsekd akkagi, ayen akka d-tura dagi, wagi d agzul, c'est un résumé n wayen akka yuran akk daxel, d ayen i iɛeddan fell-as. Nekk aseqsi-inu, mačči kan deg udlis-agi, ula deg isura, deg idlisen nniḍen, tidyanin d-ḥekkun medden. Ur cukkeɣ ara ad yili ur nuki ara i tebɣest, lkuraj, i tesɛa Faḍma At Menṣur akken ad d-taru ɣef tudrigin n tmeddurt-is nettat, akked tid n twacult-ines. Acu tenniḍ deg wayagi? Ih, annect-agi ma akka d-tenniḍ, d lkuraj meqqren. I wakken ad taru tudert-is am akka tt-id-tura, yewɛer lḥal. Ur llin ara aṭas n yimyura neɣ aṭas n yimdanen neɣ i izemren ad d-arun tudert-nsen akken tt-ddren. À la casser les tabous, am akken qqaren s trumit. Annect-agi d mmi-s i s-yessutren, d Jean i s-yennan, yenna-yas: "A yemma, ilaq ad d-taruḍ akk tudert-im akken tt-teddreḍ di tmurt n Leqbayel i tt-teddreḍ di Tunes. Ur ssinif, ur ssimɣur deg-s, ur ssiwzil deg-s." Tura-tt-id akka, tura-tt-id akkagi, tenna-d tidet, amek i d-tlul, amek i tedder, amek akk lḥif i tesɛedda, amek i tt-ttwalin lɣaci, tudert-is qessiḥet nezzeh. Mačči d leɛzib telluẓ Faḍma neɣ teɛra. Ayen tt-yerḥan d asenɛet n yimdanen, imi ara tt-sneɛten deg izerban, deg ubrid, deg izerban n taddart, imi ara d-teffeɣ ad tt-id-gren warrac, ad tt-kkaten warrac, d ayagi akk i tt-yerḥan. Ma d tudert di lawan-nni, tudrin n Leqbayel, tiwaculin n Leqbayel, yiwet n tudert akk i sɛan, nḥafen akk, ttɛicin akk, tteddren akk d wayen d-tettak lɣella n lemluk-nsen, n tferkiwin-nsen, n yiseklawen-nsen. Donc, nettat, aqriḥ-ines d asenɛet, d asenɛet. Nekkini isem-iw Ḥmed Fassi, dagi lliɣ di Montréal, dagi di Montréal. Donc, nekkini comme par hasard, ça fait peut-être 2 semaines degmi sɛawdeɣ i tiɣri n livre s trumit. Tawḍeḍ-as. Tawḍeɣ-as, ɣriɣ déjà ça fait longtemps, mais ɛawdeɣ-as ussan-agi iɛeddan, comme par hasard, c'était pas, je savais pas comme quoi il va y avoir l'événement. Donc pour moi, c'est un regard quand même, ad iruḥ yiwen ad t-id-ihder s teqbaylit pour une histoire kabyle, pensée en kabyle, avec tous des gens, personnages n taddart-nneɣ. Et taktabt-agi, il nous fait référence aussi à des lieux di taddart, à des comportements, à des relations entre personnes. C'est toute l'histoire du village qui est mentionnée. En même temps, il y a le courage des deux femmes, principales acteurs de ce livre, la mère et Ɛini. Ɛini, voilà. Femme courageuse qui a lutté pour préserver les biens familiaux i warraw-is, et le courage qu'il a eu. Ilaq ad tt-ixdem bnadem imiren, conservatisme iǧhed. Exactement. Exactement. C'est un courage quand même exceptionnel, malgré ce qu'elle a vécu dans une société kabyle archaïque, patriarcale et tout ça. Plus la fille, comment il a su se débrouiller malgré les embûches, ce qu'elle a vécu deg Waḍiyen, ayen tɛic aussi deg At Mangellat, ayen tɛic deg Iɣil Ɛli, sans compter le Front National. Yeɛni dinna, timasurin. Voilà, exactement. Donc il raconte ça comme le lien qu'il a tissé avec un ruisseau, avec des fleurs, avec des trucs, pour retrouver ses racines, pour retrouver tout ça, j'aimerais le revivre en kabyle. Et c'est très important. Tanemmirt-ik. Voilà, tanemmirt. Wagi yellan ar tama-inek, daɣen Tizi Hibel, a wi yufan ad d-ncen awal-ik. Kusayla Cebrak, Kusayla Tmalay. Yenna-d kullec lkusin-agi-inu, donc ça fait plaisir que, mi s-qqaren, Ḥmed At Bacir l'a rapporté l'histoire n Faḍma At Manṣur. Donc yenna-d kullec Ḥmed, donc tanemmirt-ik. Tanemmirt. Donc, tessaweḍ, imi tessaweḍ, tura-d akkagi tudert-is akken tella. Mačči d kan d lkuraj, ur ẓriɣ ara comment expliquer ça. Yella wayen nniḍen daɣen, limer yedder wergaz-is, tili adlis-agi ur d-iteffeɣ ara. Argaz-is yugi, yenna-as akka. D'ailleurs, ma akka t-id-tenna, mi tfuk, tefka-yas-t, yerra-t ɣer leqjar, yeɣleq fell-as tsarut, yerra tasarut-nni ɣer snesla n ssaɛa-s n lǧib. Segmi yemmut, bon, lqad tefka-t i Jean, tenwa d Jean ara t-id-issufɣen. Tenwa nettat ara yemmten d tamezwarut ɣef warraw-is, axaṭer tesɛa, ur tṣeḥḥa ara, aql-i tazmert-is hcicet. Tenwa nettat ara yemmten d tamezwarut ɣef urgaz-is, ɣef warraw-is. Ar deqqal, teggra-d, nettat i d-yeggran, argaz-is yemmut, arraw-is akk mmuten, teggra-d siwa Ṭawes akked René. Voilà, René, ma d-nemmeslay. Tamezwarut, lferḥ ameqqran i d-nemlal akked Dda Ḥmed At Lbacir. Tanemmirt tameqqrant i keččini, i ɣ-d-yessemlalen i temlilit-agi. Tin ɣer-s, yewwi-d ass-agi ad nerr en perspective akk ayen akkagi yettwaxdamen i merra. Ama d les traductions, ama d les écrits. Llant tmura d imelyan i d-ggarent yal aseggas, xeddment-d soit des comités de traduction, carrément des institutions. S yis i d-tedda ar zdat idelsan-nsent. Yewweḍ-d ahat ass-agi wass ideg ara nxemmem, je ne sais pas sous quelle forme ça peut être, c'est peut-être une académie, neɣ c'est peut-être n'importe quelle forme pour justement ad neslal kra n useqqamu i usuqel. Xaṭer mi ara nẓer ass-a, d tidet aṭas i yettarun di teqbaylit, d tidet aṭas i yettarun di tmaziɣt, meɛna mi ara nmuqel ɣef wayen yettwarun akk deg walsan nniḍen, drus maḍi. Akka, mačči d asneɣs ad nessenɣes deg wazal-nsen. Ahat yewwi-d lḥal ass-agi ad tili une institution, ad yili useqqamu ara d-ilhun d wannect-agi, la traduction et l'adaptation. Akka. Akka. En s'inspirant bien sûr des expériences yellan, tagi am les traductions, adaptation n Muḥemmed Uyeḥya d wigad nniḍen, Ɛmer Mezdad d wigad nniḍen, wigad i izemren ad fken afus, i wakken ad d-nerr ar tin-nneɣ les œuvres timeqqranin n la littérature, axaṭer taqbaylit tezmer-as. Tezmer-as. Tezmer ad d-tini kullec, tezmer ad tili une langue qui peut traduire tout, l'émotion, la science, de l'histoire. Tanemmirt-ik. Aseqsi-inu tura, ugaɣ temlaleḍ-d kra iɛemrucen neɣ ayawen-nsen, xerṣum ugad yegran. Amek i tettwali twacult iɛemrucen n zik, n wass-a, ɣer wayen akka tura Faḍma At Menṣur zik, ɣer twellit-agi-nsen deg yiḍelli? Tettunefk-iyi tegnit di 2008, di Pontoise, din i zedɣeɣ. Mmugreɣ-d yiwen, mmi yella yesɛa lqahwa dinna, yettruḥu-d yiwen uqcic akken n teqbayli, tama-ina n Burǧ Buɛrariǧ. Ttqeṣṣireɣ akkagi, yenna-k ma tessneḍ, ur ttawsiɣ ara taqbaylit. Yenna-k ma tessneḍ la famille Ɛemruc, nniɣ-as oui. Yenna-k tella yiwet teqcict dagi, yiwet tmeṭṭut dagi, tesɣaray di lycée, yenna-k tettruḥu-d à la bibliothèque, isem-is Ɛemruc Sophie. Yenna-k ma tebɣiḍ ad tt-tissineḍ, nniɣ-as ma tebɣiḍ ad tt-tissineḍ, ma tant mieux. Dɣa yessemlal-iyi yid-s, nettmeslay, tewwi-d yelli-s acḥal n tikkal, yelli-s tebɣa ad telmed taqbaylit, meskint, ad s'intéresse akkenni. Mais Iɛemrucen-agi-nni msebḍan gar-asen akk, msakit ur ttemlilin ara, ulac, asmi yella Jean, netta akked, netta d tigejdit, wala d tigejdit n uxxam, ttqadaren-t i merra, ttagaden-t i merra, tettɛawad-iyi-d yemma-s-agi n Sophie, tameṭṭut n René, tenna-k mi ara d-ikcem Jean, tenna-k netta, ur s-, garde-à-vous, tenna-k netta, ttqadaren-t, parce qu'il a le, c'est Leqbayel, yesɛa lhiba, yesɛa lhiba, yesɛa lhiba, et puis l'éducation, ttrebga n Leqbayel. Yemmut dɣa, ruḥen akk, tegra Ṭawes. René netta d aneɣmas ameqqran, c'est un grand journaliste. Yeǧǧa-d Sophie-agi akked Paul. Yemmut en 1995 di Nice. Ar taggara-s, yuqem ciṭuḥ akken, il était un peu dépressif, yemfaraq netta d warraw-is. Donc, ulac kra ticerket, meḥsub kra tisdukkel netta d warraw-is. Sophie-agi, donc, Sophie-agi teqqim akkenni, ur d-tewwi akk s lexbar. Ima ttmeslayeɣ-as akka, ttmeslayeɣ-as, ttmeslayeɣ-as, alammi tuɣal tura, elle commence à s'intéresser un peu à ses origines. Tebɣa même ad texdem lekwaɣeḍ, ad texdem lekwaɣeḍ i wakken ad truḥ, tebɣa ad truḥ ar tmurt. Tura-yi-d tlata isefra. Yiwen dɣa yedda-d dagi. Yiwen yedda-d da. 2017, waqila i s-xedmen la statue Jean Gounette deg Iɣil Ɛli. Tura-yi-d yiwen isefra, semma-yas Tanqelt n jeddi. Le figuier de mon grand-père. Rriɣ-t-id ɣef teqbaylit. Fkiɣ-asen-t i l'association n Ṭawes Ɛemruc dinna deg Iɣil Ɛli. Imi s-nniɣ xdem-iyi-d tazwart i tagi, tasuqilt-agi, tura-yi-d sin isefra. Meqqrit, ddmeɣ-d yiwen, ddmeɣ-d kan yiwen, rriɣ-t dagi, atan yella dinna. Ad nemmeslay umbeɛd. Tzemreḍ ad nemmeslay fell-as. Tikkelt iɛeddan xedmen la CBF, l'Association Culturelle Berbère de France, xedmen, ruḥen ar la Bretagne, xedmen-as tajmilt i Faḍma, nnan-d ad tedduḍ, sawleɣ-as, nniɣ-as ad tedduḍ, tedda. Tefreḥ mačči d kra tewweḍ ar dinna, donc, teɛya tettru. Tura tebda tettuɣal-d akkagi, voilà, un peu, tella Laurence Bourdieu, yelli-s n Ṭawes. Nettat ɣur-s akk i d-ggran, nettat, c'est elle qui a hérité de tous les biens de Ṭawes, de Faḍma, am les bijoux, am, les écrits akk, ayen yuran akk merra ɣur-s i llan, voilà, pour l'instant. Mais surtout, netta daɣen tehlek akkagi, voilà. Il y en a beaucoup, il y en a sept derrière. Franchement, c'est une bonne initiative. Quand j'ai entendu, moi, c'est pour ça que je suis venue. Je voulais voir un peu. Je veux dire, le lire en kabyle, c'est pas comme le lire en français. Je l'ai pas souvent en kabyle, mais bon, j'ai décidé de faire l'effort. Et c'est une occasion. Ben oui, moi je l'ai lu il y a longtemps. Ben, ça va me permettre de replonger dedans, de voir un peu, et puis ça va tester ma capacité aussi à comprendre tout ce qu'il y a écrit. Tanemmirt. Aḥulfu-inu ixdem une complémentarité, ayen ur neẓri ara, ur nessin ara. Yewwi-aɣ-d lḥaǧa, yeɛni, s telqay, ayen ur nwala ara. Donc, netta yeɣra tudert-is mliḥ, mliḥ. Donc, yewwi-aɣ-d, yeɛni, ajdid, nessen kter, kter. Tanemmirt. Aseqsi nniḍen, wagi, ma neɣra akkagi deg usebter wis 39, di tebrat i yura, i tura Faḍma At Menṣur i Jean, tessuter-as akken ad ibeddel, ma yebɣa ad t-id-yessufeɣ d adlis, ilaq ad ibeddel ismawen. Oui. Jean yemmut di 62, teqqim Ṭawes. Amek almi Ṭawes, ẓriɣ belli twala tabrat-agi. Amek almi i teǧǧa ismawen i Ɛemruc, s yisem, s uẓar, uẓar, uẓar? Ur tquder ara, ur ten-tbeddel ara, xaṭer wigad akk i d-mmeslay deg udlis-agi, mmuten yakk, ur d-ggrin ara. Déjà aṭas i yemmuten di tudert-is nettat. Imi ara tettmeslay, imi tettruḥu ɣer Yiɣil Ɛli, imi ara truḥ di Tunes ar Yiɣil Ɛli, imi ara taweḍ ar da, tettruḥ ar tmeqbert, teqqar-ak aṭas n wid-nneɣ i yemmuten. Aṭas, tḥetteb-d acḥal n yexxamen i iɣelqen, ulac, mmuten i merra. Xaṭer ɛeddant akk, isem-is tura, les épidémies, aṭas i, adlis-agi, aṭas, c'est même en même temps un ouvrage historique, aṭas n temsal i d-tettader dagi, i ddren akk Leqbayel di tallit-nni, tedder-d asmi iruḥ umɣar ameqqran, isem-is tura, Ḥasan. Ḥasan Uɛemruc iruḥ, iẓur-d Bumezreg asmi d-yuɣal di lḥebs, Bumezreg d gma-s n Lmeqrani. Gma-s n Lmeqrani, tettader-d, aṭas i d-tettader dagi, des événements. Lgirra, les deux guerres, les trois guerres, la Première Guerre mondiale, la Deuxième Guerre mondiale, la guerre d'Algérie, thedder-d ɣef urgaz-is asmi d-ruḥen, imi llan di Yiɣil Ɛli. Sufeɣ-ak axaṭer mi d-tenniḍ seg llina. Nettat asmi truḥ di Tunes ar Yiɣil Ɛli, tenna-yas: "Ad ssirdeɣ iḍarren-iw, dayen ur ttɛawadeɣ ara ad uɣaleɣ ɣer Tunes." Tebɣa, tenna-yas: "Ad ruḥeɣ ad qqimeɣ di taddart, ad ɛiceɣ gar widak-iw, ad meslayeɣ tameslayt-iw, ad ddreɣ akken tteddren, akka." Argaz-is yenna-yas s trumit, yenna-yas: "Il ne faut jamais dire, Fontaine, je ne boirai jamais de ton eau." Ar taggara d ayen i s-yeḍran meskint, tuɣal ɣer Fransa. Dinna, imi tella lgirra, imi tebda lgirra, kecmen-d yiwwas yimjuhad ar Belqasem, ad ssutren tabzert, am akken ttxelliṣen akk Yiqbayliyen, enfin, les Algériens en général. Yesneɛt-asen le reçu-nni, la retraite-ines, drus i yettaɣ. Dɣa ffɣen-d, nnan-as: "Suref-aɣ a Dda Belqasem, semmeḥ-aɣ", ffɣen-d. C'est Taous qui raconte ça dans le, voilà. Tudert akk, arraw-is yiwen yemmut di lgirra, 45, mi xedmen les bombardements de Paris. Bombardin Tunes, Jean yella yezdeɣ deg winna di aṭṭaf le port. Asmi bdan ttbombardin Tunes, irwel-d, iruḥ-d s axxam-nnes, elle parle beaucoup de choses, akka, des anecdotes, des faits d'histoire. Voilà, Ibrahim. Dda Ḥmed, ɛeddan 30 iseggasen-agi ssneɣ, ssneɣ-t di tmeɣnest i nexdem aṭas di tmurt n Leqbayel, di tesdawit n Tizi Wezzu. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-mlaleɣ yid-s ass-agi-nni, yewwi-d ameslay ɣef tudert n Nna Faḍma At Menṣur Ɛemruc, tasugilt i d-yerra s teqbaylit. Aɛṭikum ṣṣaḥa merra mi s-tefkam Mi s-tefkam awal, même nekkni nusa-d akk ad t-nwali. Tanemmirt-nwen. Smekti-t-id, anwa dɣa seg tella keččini qlil tarbaɛt-ik. Aṭas, aṭas iselmaden n Tizi Wezzu, iqburen i d-nemlal, labeɛda wigad i yellan xedmen tacbaylit, enfin, di terbaɛt umezgun, la pièce de théâtre Imsebriden. Mlaleɣ-d akk d Yeḥya, umi neqqar Yeḥya Renaud, Yeḥya Ḥidar, mlaleɣ-d d Jeddi Ibrahim, umi neqqar Ɛli Buɛebdella, mlaleɣ-d d Kamal Lunas, umi neqqar Bulɣbar, mlaleɣ-d d Naṣer Uqemmum, aṭas, aṭas inelmaden akka i nella telwit n les années, taggara, enfin, iseggasen n 80, di timezga, iseggasen n 90. Ça nous a fait un grand, grand plaisir de se voir ici, nemlal-d akk di Montréal. Acu ara k-iniɣ, aḥulfu n wass-agi d aḥulfu ameqqran, xaṭer mlaleɣ-d d Dda Ḥmed, mlaleɣ-d d terbaɛt akked xedmeɣ amezgun, tacbaylit, am Yeḥya Ḥidar, am Urezqi, am Ayt Bacir yettwellihen-aneɣ, Jeddi Ibrahim daɣen. Acu ara k-iniɣ, lferḥ n wass-agi, ur zmireɣ akk ad t-id-iniɣ, d lferḥ ameqqran. U tis snat, tasuqilt-agi i ɣ-d-yefka Dda Ḥmed, d ayen yelhan, d ayen igerrzen. Ncallah ad ilint tsuqilin n zdat. Tanemmirt-ik a Kamal, tanemmirt-ik. Zik-nni neɣra, akka, imɣaren-agi yecban akka merra, akkagi, tecfam-d akk deg idlisen-nni n trumit, neɣra iḍrisen n Ṭawes Ɛemruc, iḍrisen n Faḍma Menṣur. Iselmaden-iw ttmeslayen-d ɣef Faḍma Menṣur-agi, amzun ddren-t nitni, dɣa tilawin. D acu i d-yeggran d tukkest n wungal-agi di tmetti-nneɣ? Tudreḍ awal lli nniɣ belli nečča-yasen lxir i Iɛemrucen. Tura deg uɣerbaz, ɣef wakken ẓriɣ, ur ten-id-ttaddat ara, ur ttaddat ara ni Jean, ni Ṭawes. Nniɣ-ak-id d acu yexdem Jean Ɛemruc i timunent n Lezzayer, mačči d kra. Yuzzel, yettali, yeṭṭal gar tmes, yettɛerḍ amek ara yessemsawi, yettɛerḍ akk. Yexdem-d yiwet une contribution deg journal Le Monde, où il a rendu hommage au FLN, où il a réclamé carrément l'indépendance de l'Algérie. Di tazwara, di tegnit-nni, d Michel Debré i yellan Premier ministre. Netta ixeddem, c'est un grand journaliste de l'ORTF aussi. Musa Lemliḥ, c'est lui qui a inventé, comment on appelle ça, l'interview radiophonique. D ameddakel n François Mauriac, l'autre ministre, isem-is tura, André Gide. Hein, André Gide, Jean Giono, le ministre de la Culture de l'époque, André Malraux, voilà, tout ça, c'est des grandes personnalités, d imeddukal-is, il les a tous interviewés. Yezga-d netta d De Gaulle, il était l'intermédiaire gar le GPRA d De Gaulle. Ferḥat Ɛebbas yenna-yas, asmi ara tawi timunent n Lezzayer, je ferai de toi le plus grand ministre de l'Algérie indépendante. Netta d win yeḥmalen mliḥ, netta d Krim Belqasem. Ɛebban Remḍan, uqbel ad yemmet. Ar taggara, anect-agi akk yexdem, voilà, ur s-yuɣal ara l'affaire, ad d-smektiɣ kan, ttɛawadeɣ-t-id daymen. Asmi s-fkan, bɣan, deg Iɣil Ɛli, bɣan ad s-fken isem i uɣerbaz n Iɣil Ɛli ɣef yisem-is. Imjuhad n Isem n Jean. Isem n Jean, imjuhad n temnaḍt-nni ur bɣin ara, nnan-as d amasiḥi, bɣan kan, yeɛni, qrib ad d-inin d aḥerki. Ilaq armi iruḥ le colonel Waɛemra, le colonel Muḥend Ulḥaǧ d Riḍa Malik, ruḥen ar sous-préfet n Buqbu, xaṭer netta i tt-iṭṭfen a Si Ḥma. D wamek i s-fkan isem uɣerbaz n Iɣil Ɛli, aɣerbaz amecṭuḥ kan akka kan. Ṭawes Ɛemruc, asmi d-truḥ tebɣa ad truḥ ad tɣenni deg winna di le festival panafricain. Bumedyen yenna-yas: jamais une marguerite ne chantera dans mon festival, alors que wwin-d akk di l'Afrique, wwin-d toutes les tribus africaines akk, wwin-t-id, ɣennant, Ṭawes ḥermen-tt deg wannect-a. Donc, d annect-agi i yeǧǧan nekkini rriɣ-asen tajmilt akkagi. U ssarameɣ, yeɛni tura bdan Leqbayel tura faqen, ttarran-asen tijmilin, ttarran-asen, xeddmen ayen mi zemren, tura akk les associations culturelles n tmurt n Leqbayel. neɣ wigad-agi akk yettnadin, ttarran-asen, ttaddren-ten-id, ttarran-asen tijmilin. Tanemmirt-ik. Amek ak-nni? Ɛacur. Ɛacur. Kkes kan ayen, kkes kan, kkes kan. Ah, ça, c'est vraiment un plaisir. Ça va, ça va, très content, très, très content de te revoir. Ah, bon, Ɛacur, d acu d aḥulfu-ik? Tamussni taxedmemt. Ah, quel plaisir, quel plaisir. Ahmed, tu sais, quand je pense à Ahmed, c'est la bonté, c'est la générosité, c'est le sérieux, c'est le travail, c'est la confiance. Et c'est vrai, toutes les vertus qu'on peut attribuer à un homme. La modestie. Ah, la modestie. Un vieil ami de 40 ans, Ahmed, monsieur Guirlé. Puis on a partagé le même palier. On était voisins de palier pendant 3 ans, 4 ans. Ah, vraiment, c'était vraiment un plaisir. Acu akka ur d-teẓriḍ ara, Ɛacur? Ah, je peux te dire que ça fait, c'est vrai, 45 ans peut-être. 45 ans. Non, 35 ans, pardon, 35 ans, 35 ans. Fin 91, kagi, c'est la fin 91, elle reste. Ah, mais c'était vraiment un plaisir, hein. Un bon ami, comme on n'en a pas beaucoup dans une vie, hein. Dans une vie. Dans une vie, oui. Ouais, ouais. Ɣef wannect-agi, ɣef tejmilt-agi, deg uɣmis Lwaṭan, di novembre-agi iɛeddan, Nurdin Dwisi yura-d tasuqilt-agi inek, Tudert-iw. Tasuqilt-agi ur nelli ara d izli, d tajmilt i tmeṭṭut tameqqrant, Faḍma At Menṣur, i twacult Iɛemrucen i d-yefkan i yidles-nneɣ, tajmilt ula i tlawin ur nettwassen ara, i imerten di tsusmi. Acimi imyura, inaẓuren, neɣ wid i d-yefkan i tmetti, ḥwaǧen tijmilin am tigi? Ama tunṣibin, ama gar lɣaci, neɣ di twaculin, neɣ gar di tuddar, neɣ... Iban-ak lḥal, laqet-asen tijmilin, laqet-asen tijmilin, limer d lebɣi, di tmura irebḥen, imusnawen akkagi, wigad-agi akk, imyura-agi akk imeqqranen, neɣ inaẓuren, d ddula i ten-id-yesmektayen, d ddula i ten-yettarran tijmilin. Nekkni, ar ɣur-neɣ, mḥan-ten tura, acu ak-iniɣ, ama Iɛemrucen-agi, ama tura tefka-d Mulud Mɛemmri, neɣ Mulud Ferɛun, neɣ Ṭaher Ǧaɛuṭ, winat-agi akk inaẓuren-agi, imyura-agi akk n Leqbayel, ddula ur ten-id-tettader ara. D ayen xeddmen kan imeɣnasen d tdukliwin n tmurt n Leqbayel. Tamurt n Lezzayer temḥa akk amezruy-nneɣ, temḥa akk imusnawen-nneɣ, terra-yasen tablaḍt. Ulac, terra-yasen tablaḍt. Ma tettwaliḍ acu, anwi i d-ttaddren akkagi tura di tilivizyu n Lezzayer, ad twehmeḍ, ad twehmeḍ, d iwehhimen. Azul a Dda Racid, s lferḥ d ameqqran i d-nusa ɣer la conférence-agi d-ihegga Ḥmed At Lbacir. Yeprésenti-d taktabt-agi-nni, neɣra-tt s trumit, tura nɛawed-as-tt s tutlayt-nneɣ, s teqbaylit. Ncallah d tin ara iɛeǧben, mais on est persuadé belli ad aɣ-teɛǧeb. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Akken t-nelmed nekkni akk, tasuqilt d tussna nniḍen, tussna s timmad-is, la traductologie. S tfukal-is d usqizeb-ines akk merra. D acu i k-tesselmed tsuqilt-agi, neɣ d acu i ɣef tḍalleḍ, ɣef wacu i k-tesḍal tira neɣ tmeslayt n Faḍma At Menṣur? Tasuqilt, la traduction, effectivement, c'est une science, c'est une, xedmen des études fell-as, xedmen des licences, xedmen fell-as. Nekkini ur ssawḍeɣ ara akk ar wannect-agi, nniɣ kan tidet. C'est une traduction sentimentale. D ul-iw kan imi serrḥeɣ i yettarun. Voilà. Je ne suis pas, j'ai pas fait d'études de traduction ni quoi que ce soit. Tḍalleḍ ɣef kra, tḍall-ik Faḍma Menṣur ɣef tɣawsiwin balak ur tent-nessin ara mliḥ, ur tent-nessin ara yakk. Yerna, si tu veux, c'est une histoire, d tamacahut, d taqsiṭ yettwaxemmen s teqbaylit. Tettwaxemmem s teqbaylit. Donc, tura, c'est la transcription s trumit. Akken ur ufiɣ ara iɛekkuren deg-s, akkagi, uguren, i wakken ad tt-id-ssuqleɣ ɣer teqbaylit. Am akken ufiɣ iɛekkuren di kra n iḍrisen-agi i d-ssuqleɣ ɣer teqbaylit. Wagi yeshel-iyi maḍi. Tira-ines am tira n Mulud Ferɛun, ma twalam Ferɛun. D'ailleurs, deg yiwet taddart netta yid-s, Tizi Hibel. Ils pensent, ttxemmimen s teqbaylit, ttarun s trumit. D aya kan, voilà, c'est pour ça, ur ufiɣ ara deg-s kra uɛekkar. Déjà, ad k-d-iniɣ, ferḥeɣ aṭas d ameqqran s tira-agi i yettaru akkagi ɛemmi Ḥmimi. D ɛemmi-m, ah? D ɛemmi. C'est une fierté pour moi. Ah ouais, il y a de quoi. Donc, tani, il traduit le livre n Ṭawes Ɛemruc ar teqbaylit. Donc, mačči n Ṭawes, Faḍma At Menṣur. Faḍma At Menṣur. Yemma-s n Ṭawes. Ɛemruc ar teqbaylit. Donc, d ayen yettarran tajmilt akk i tutlayt taqbaylit, wakken ad ternu ad tettidir, ad tettkemmil akkagi, ad tt-issinen wiyaḍ. Donc, ttmenniɣ-as afud igerrzen, d'autres succès, ncallah. Tanemmirt-im, Ḥamid. Azul a Racid, donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i merra, keččini déjà d-iɛerḍen Ḥmed, u tanemmirt tameqqrant daɣen i Ḥmed i d-iruḥen ar da, yewwi-yaɣ-d la traduction n livre n Faḍma At Ɛemruc. Donc, tanemmirt tameqqrant. J'espère ad ilin wiyaḍ ay ixedmen des traductions, ad d-yawin zzyada i la langue-nneɣ, i tmaziɣt, donc telha, tennerna s wannect-a, s les traductions, s les films. J'espère ad yili plus que ça, ad yili aṭas n wannect-a. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ulamma Faḍma tewwi-d ɣef ccwami n ddunit-is nettat, tura adlis, Sophie Ɛemruc, i d-nuder akken linna, deg usebter 31, tmeslay-d, yecba-d Rebbi d ayen atmis, d asefru, d tajmilt i Faḍma At Menṣur neɣ i Jean? Neɣ i twacult Iɛemrucen? Beaucoup plus i setti-s. I setti-s. Axaṭer asmi i t-id-ɣra tettru s nnexfat. Xaṭer ma teɣreḍ dagi, azwel-ines d wayen ad teɣreḍ daxel, tura-d, tenna-k, akka d ccwami, akkin d tasusmi. Amzun akken teɣra neɣ teẓra di setti-s-agi, yella wayen i d-tura, tura-t-id d awalen nezmer ad t-id-nɣer, yella wayen iruḥ akken d tisusmiwin akken, neɣ tudrigin, ur ttmeslay ara fell-as, tabou, neɣ... Mačči ccwami, d ccnawi. Yak, di tama d ccnawi, di tayeḍ tasusmi. Ah, d ccnawi, d tidet, d ccnawi, oui. Axaṭer Faḍma tcennu aṭas. Faḍma tcennu aṭas, ad teqdec, ad txeddem leqdic, ad tcennu. Tcennu ɣef tudert-is, ɣef lḥif-is, akk ɣef lḥif n tlawin, tcennu yakk, aṭas n ccnawi i s-d-teǧǧa i Ṭawes, i Jean. Jean, yal mi ara iruḥ dans des colloques internationaux, à la fin du colloque, ad iqqar, ad ikker, ad icnu s teqbaylit, ccnawi-nni i s-d-teǧǧa yemma-s. Netta yenna-yak ccnawi-agi-ines, d ayen i yettduklen tlata leɛrac. Igawawen, At Ɛidel, d At Ɛebbas. Teṭṭef-d akk deg-sen, di ccnawi-ines akkagi merra, ma tesliḍ i Ṭawes Ɛemruc d'ailleurs, ad tḥulfuḍ s wannect-a. Teṭṭef-d deg Igawawen akked di Ǧerǧer akkin-a, d At Ɛidel, d At Ɛebbas. Ad d-uɣaleɣ ma d aseqsi-inu. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ma yella llant kra n tsusmiwin ur d-tura ara fell-asent? Faḍma. Faḍma. Yella wayen i fi teqmeḍ iman-is, ur d-tettarra ara fell-as. Ur cukkeɣ ara, cukkeɣ ɣef akka, xaṭer imi tessaweḍ tuder-d, temmeslay-d amek i d, ɣef tlalit-is akk merra. Cukkeɣ ara umbeɛd yella kra i izemren ad tt-yeṭṭef, ayen iweɛren akk d annect-a. Ur cukkeɣ ara yella kra ara tessinef, ara tt-yeṭṭfen, ur t-id... Ara k-id-sseqsiɣ. Ma ahat, ma yella akka twalaḍ kečč mi teɣriḍ, ay yezmer lḥal. Nekk bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, ad k-id-sseqsiɣ s ayen nniḍen daɣen. Deg wayen tettaru, Temmeslay-d ɣef yiman-is. Ulac wa ɣ-inekkren deg-s. D acu, tikwal, ma yella zzin-as-d warrac-is, ladɣa di Tunes, neɣ zzin-as-d medden, tettu iman-is, tettruḥu gar-asen, amzun d lexyal, tettmeslay-d ugar ɣef wiyaḍ, wala nettat, ladɣa di Tunes. S wakka i sen-tefka amezruy n taddart, tettmeslay-d ɣef taddart-nnes, tawacult Iɛemruc, llan, axaṭer llan wid i tt-iḥemmlen mliḥ, llan wid i tt-iqudren mliḥ. D arraw n leɛmum akked Belqasem. Llan wiyaḍ diɣen, akka, ssebɛen-as aḍad, kif kif, am akken i s-tebɛeḍ di Tewrirt Musa. Donc, tettmeslay-asen-d ɣef widak-nni, widak i tḥemmel, tettawi-asen-d ɣef Tɛidel, tettmeslay-asen-d ɣef Tɛidel, d tamɣart, d tameṭṭut n Lḥasen Uɛemruc, le patriarche, win i ixedmen la guerre de Crimée, la bataille de Sébastopol, winna diɣen, ur d-nettmeslay ara diɣ aṭas ɣef Belqasem, nettmeslay-d aṭas ɣef winna. Tga tettekki di tsusmiwin tudrigin. Voilà. Teqqar kan belli d argaz lɛali, tettḥadar-it. Ur d-nettmeslay ara, même nekkni ma d-nettmeslay, nettmeslay ɣef Faḍma, ur nettmeslay ara ɣef Belqasem. Sophie, tu as bien fait de me le dire, parce que Sophie tmal ar jeddi-s. Elle a senti qu'on parle pas beaucoup de son grand-père, justement. C'est ça. Ɣef wayagi i texdem tanqelt, asefru, tsemma-yas tanqelt n jeddi. Tanqelt n jeddi-s, tettmeslay-d fell-as Faḍma deg udlis-agi. Tanqelt-agi yeẓẓa-tt baba-s n Belqasem, Ḥmed Uɛemruc. Asmi d-uɣalen, mi d-uɣalen di Tunes, tanqelt-nni tuɣal meqqret, yal ṣṣbeḥ Belqasem ad iruḥ ad d-yekkes taḍebsit n tbexsisin, ad s-tt-yawi i Faḍma, ad s-tt-yawi, myeḥmalen mliḥ, il y a un amour extraordinaire entre, gar Belqasem d Faḍma. Il y a une complicité, myeḥmalen alammi d ayen kan, s wagi si yernan ddunit-nsen. Belqasem, axaṭer ur d-nettmeslay ara fell-as, netta d amasiḥi di tazwara, d amasiḥi. Di Waɣzen mi yusan. Di Waɣzen mi uqbel ad yekcem ar Waɣzen, yella déjà d amasiḥi. D jeddi-s i t-iskecmen ar, yefka-t ad iɣer, yefka-t ad iɣer ar Imrabeḍ deg Iɣil Ɛli, ar Imrabeḍ Iṛumyen deg Iɣil Ɛli. Dɣa imi d-iruḥ ar, yella yeɣra yakan, yesɛa le brevet. Di lweqt-nni, di wigi gar tacciwin, imi iruḥ ar Tunes, ikcem di la compagnie-nni de chemin de fer anda ixeddem, netta akk i yesɛan niveau meqqren. Netta kan i yesɛan le brevet, ccaf-as ameqqran, yesɛa certificat d'études i yesɛa. Bɣan ad t-ssalin, ad s-fken akkagi, ad t-ssalin di le grade. Mi nnan-as ad tekkseḍ tacacit. Yettlusu tacacit. Am Leqbayel. Voilà. Nnan-as ad tekkseḍ tacacit, yenna-as ur tekkseɣ ara tacacit. Ad qqimeɣ akka kan. Yesmekta-yi-d d win d Ɛli Zaɛmum, fell-as yeɛfu Rebbi, asmi d-yeffeɣ di lḥebs. Mi d-yeffeɣ di lḥebs, yenna-as ur d-wwim ara tacacit, ur teffeɣ ara. Tacacit ar Leqbayel zik-nni, c'était, yugi ad d-yeffeɣ, yenna-as ur d-wwim ara, ami s-wwin tacacit. Ɛli Zaɛmum, voilà, pour vous dire, yeɛni, voilà. Donc, netta, Belqasem, yesɛa le brevet di lweqt-nni deg Iɣil Ɛli, yesɣaray ar Imrabeḍ Iṛumyen dinna deg Iɣil Ɛli. Yebɣa ad isɣer, ad yekcem ar ministère de l'éducation, akka normal, akka, l'éducation. Iruḥ ar Sṭif, yura-yasen tabrat i l'académie de Sétif, xaṭer Iɣil Ɛli dépendait de Sétif. Iceggeɛ-d l'inspecteur d'académie-nni, yenna-yas ma tebɣiḍ ad tesseɣreḍ, ilaq ad tnekreḍ tamasiḥit-inek. Ilaq ad tuɣaleḍ d ineslem, wala acu. Dɣa yuɣal-d ar Iɣil Ɛli, ikemmel taɣuri-ines armi asmi yuɣal ar Tunes. Voilà un peu ayen ddren, axaṭer tura, Iɛemrucen-agi-nni, qqareɣ-as ur rbiḥen Rebbi, ur nezhen iḍebbalen. Ɣur-neɣ nekkni qqaren nettarra-ten d imṭurniyen, d imasiḥiyen, akka tuzan. Ar Iṛumyen ḥesben-ten am nekkni kan, ulac, ur sɛin ara kra, ur sen-fkin ara kra n lqima izaden, ɣas akken d imasiḥiyen, akka. Lferḥ ameqqran, nekkni tiswiɛin am tigi dagi, ma nettaf ad ṭṭuqtent. Sdukklent-aɣ-id, yerna d awal ɣef udlis, ɣef teẓrigin, yernu abeɛda adlis-agi n Faḍma At Menṣur yuklal Yuklal akka, yuklal ad t-issinen lɣaci. Yernu xas mačči d tasuqilt tamezwarut tis tlata, kul tasuqilt ad d-teglu s lḥaǧa. D ayen yelhan, yernu beɛda imi amaru-agi i tt-ixedmen, netta ixdem-itt, am akken i d-yenna, ixdem-itt seg wul-is, yettma as-ifka ṛṛuḥ, as-ifka ṛṛuḥ. Nekk werɛad i t-ɣriɣ, ɣriɣ-d kan kra isebtaren, am akka nniɣ di zzxa-agi. Meɛna ur sɛiɣ ara akk ccek belli ad aɣ-d-yessefreḥ. Tanemmirt-ik, Ɛli. A Ṣabiḥ. Yenna-d kullec Muḥend, yeɛni, terna kan ciṭuḥ deg wawal-is, nekk ur qqareɣ ara tasuqilt, ur ẓriɣ ara amek ad d-nini s teqbaylit. Deg-s tudert, aql-aɣ nhedder f tudert n Yemma Faḍma, deg-s tudert n win ad d-yarun. Ma nruḥ si tsuqilt ar tayeḍ, mgaradent mliḥ. Am ticki d adlis nniḍen. Akka. Ula d nekki werɛad ɣriɣ, ar t-ɣreɣ ussan-agi, yeɛjeb mliḥ, mliḥ. Tanemmirt-ik a Ṣabiḥ, tanemmirt-ik. D asentel qerriḥen ciṭuḥ, bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ ɣef teflest, amek i tettamen Faḍma, ẓriɣ belli tura-d daxel, deg usebter wis 88, tura-d amek i tettamen nettat. Ma tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as, neɣ maca ad nɣer aḍris-nni kan? Non, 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 Faḍma, teẓriḍ, Faḍma tɛedda-d di isem-is tura, deg Iwaḍiyen. Lḥif i iɛeddan fell-as deg temrabḍin iṛumiyen n Iwaḍiyen, yugar meḥsub win akken i sɛedda di taddart. Awd, d asmekti kan, ẓriɣ axaṭer adlis-agi teɣram-t akk s tṛumit, yeɛni, aneggaru d win ara t-yeɣra sin neɣ tlata iberdan. Ad d-smektiɣ kan asmi tḍegger ar daxel n tesraft leɛfana, le dîner, win akken i s-ixeddmen i uḍad bac ad iɛawen i tissegnit, ad tessentu tissegnit. Tḍegger-it ar tesraft n leɛfana. Truḥ tmasuxt-nni tameqqrant, tger-itt ar daxel, tenna-yas ad t-id-jemɛeɣ. Teffeɣ-d akk teččur d ixixxan. Ur testeqneɛ ara s wannect-en, tɛelleq-as yiwet n tgamilt, teččur-as d ixixxan, tɛelleq-as ar temgerḍt-is, teǧǧa-tt akkenni ɣer lḥiḍ, rnan wten-tt s ukrabac armi tazagurt-is akk taɛrurt-is tuɣal tetteddu d idammen. Asmi d-tusa yemma-s, twala-tt, tufa-tt-id di liḥala-nni, tettru mačči d kra, truḥ ɣer tmasuxt-nni, tenna-yas: "Fkiɣ-awen-d yelli, ad s-tuɣalem i lmendad, ad tt-tṛebbim, ma tebqa txedem-as akka." Tenna-yas: "Efk-itt-id ad tawi." Tewwi-tt-id, kksen-as ula d taqendurt-nni tettlusu. Kan gezmeɣ awal s tament, mi d-teqqareḍ akka deg Iwaḍiyen. Imi am tesnin di leɛmer-is. Tesnin di leɛmer-is, ih. Ur meqqret ara, 3 iseggasen. 3 iseggasen di leɛmer-is. 3 iseggasen, dɣa di ccfawat akk i teqqar imi tecfa di temẓi-s. Tecfa ɣef tagi, ɣef teqcict-agi, teqqar-as, tettarra iman-is taqcict dinna deg Iwaḍiyen. Tecfa asmi tt-idegger yiwen uqcic di taddart, idegger-itt ar ṭṭerma ukermus, teffeɣ-d akk teččur d isennanen. Tecfa akkagi, lexyal kan imi i tecfa, imi s-d-tekkes yemma-s isennanen di tewwurt, ikcem-d yiṭij ar. Voilà, donc, limin-ines, imrabḍen daɣen, ipapasen akk timasurin, qqaren-as win ur yekcim ara ar tmasiḥt, ur yekcim ara ɣer lǧennet. Teqqar-as, ad tposer des questions, teqqar-as tura amek. Ṣafi yemma ur tekcim ara ɣer yemma-s, ad tekker taṣebḥit, uqbel akk ad texdem ccɣel-is, ad truḥ ad taččar, ad tagem i lǧameɛ, ad taččar tasebbalt n waman, d ṣṣbeḥ, d agris, neɣ d adfel, neɣ d iṭij, neɣ d ayen yebɣun, kul ṣṣbeḥ, yal ṣṣbeḥ ilaq ad truḥ ad taččar tasebbalt n waman i lǧameɛ. Annect akk n leɛtab, lḥif-nni akk yesmara, tenna-yas ṣafi ki yemma, ma ur tekcim ara yemma ar lǧennet, ur ẓriɣ anwa ara ikecmen akkagi. Donc, elle a douté deg winna di limin, surtout, ur tumin ara tellement, yeɛni, même, par contre, Belqasem, c'est un vrai croyant. Yumen s waṭas. Ma d Faḍma, akka, xaṭer asmi tezweǧ Belqasem, nnan-as ilaq ad, i papa-s, nnan-as ilaq ad tuɣal d tamasiḥit. Asmi tezweǧ d'ailleurs, yettbaptizi, asmi tezweǧ, le jour même de son mariage, yessexdem le baptême-ines. Dɣa dagi ad d-rnuɣ kan s awal-ik, dagi tura-t-id, ḥemmleɣ taẓallit-nni, la Semaine Sainte, di yebrir, Semaine Sainte, acku yella deg-s waṭas n ccna s l'orgue. Ma d ddin, ur umineɣ ara yis, s tidet. D acu, umneɣ s Ṛebbi yella s tidet. Timecki imrabḍen qqaren-aɣ, siwa wid yettbaptizin, ara wigad iɣeḍsen, ara ikecmen ɣer lǧennet. Werǧin i umneɣ s wannect-a, acku xemmeɣ ɣef yemma, qqareɣ-as, annect akken n lḥif d leɛtab, tlata wagguren-nni i tettuẓum deg useggas. Annect-nni akk n waman i d-tessawaḍ i lǧameɛ, ɣas d asemmiḍ, ɣas d azɣal, dɣa yemma ur tkeččem ara ɣer lǧennet? Wagi d aseqsi-ines nettat. Tura ma yella bnadem yexdem akk annect-agi, taggara ur yekcim ara lǧennet, netta, yiwen wawal akk i qqaren, win ur nettẓalla ara d inselmen ad yekcem ɣer tmes, win ur nettẓalla d imasiḥiyen kif kif, wigad, anda tebɣuḍ tiliḍ mačči din i d amkan-ik. Wagi yeɛni d awal nniḍen, ma neqqim fell-as ad ɣ-d-afen azekka. Xaṭer, bac ad nẓer kan belli tidet tettamen s teqbaylit, am akken nettamen akk nekkni. Hada. Ɣas akken, ata xemmen wiyaḍ yeɛwej, mais Ih, tenna-yak, ddreɣ d Iṛumyen, ddreɣ d Waɛraben, ddreɣ, asmi tella di Tunes. Asmi tella di Tunes. Txuleḍ akk Isisiliyen. Mi tenna-yak werǧin mḥababeɣ yid-sen, c'est-à-dire, je n'ai jamais été ami yid-sen. Elle est restée, qqimeɣ d taqbaylit. Je suis restée kabyle. Anda akk, ayen adlis akk, ça me plaît beaucoup. Donc, yeɛǧeb-iyi lḥal, walaɣ lɣaci dagi, ils sont intéressés. A Muḥend, tikti usuqel n waṭas akka d-isuqlen, mačči d ayen diri, neɣ d ayen yelhan? Ma yella aṭas i yellan akka d-isuqlen. Wala yakan kan tukkisin i d-iɛeddan tiliẓri. Lmit Bacir yesɛa, yettaru s teqbaylit zeddigen, yerna yettaru s tezdeg wul, s iḥulfan. Ḥesri, ayen yelhan, xaṭi telha. Même ayen yeɛnan akk tasnalɣa, talɣa, la structure, vraiment, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerna Ɛmer, mačči d ayen diri, acku ma ṭṭfeḍ, qqareɣ-t-id dima, Les Misérables. Ad tafeḍ waḥed 10 les auteurs i t-id-yetraduin dans une autre langue, ama d tanglizit, ama d talmanit, ama d taɛrabt. Ad tafeḍ aṭas, neɣ akka? Non, il y a la traduction, ulac, il y en a, mais aussi. C'est toujours ça. Ok. C'est toujours, mačči axaṭer kul yiwen s uḥulfu-ines diɣen. Kul yiwen amek i t-iḥulfa, kul yiwen amek i t-traduit. Ma truḥeḍ ad twaliḍ, llant aṭas, llant aṭas les traductions, c'est très bon. C'est très bon, win ad tent-iɣren, ad tafeḍ, certainement kul yiwet d acu ad d-tawi. Kul yiwet d acu ad d-tawi, llant tid ad d-rnunt, yiwet ad d-ternu ɣef tayeḍ, donc c'est une richesse supplémentaire. C'est toujours bien. Tanemmirt a Ɛmer. Tanemmirt. Ɛawdeɣ-as taɣuri i umezruy-agi ɣezzifen. Walaɣ ur d-nniɣ ara qqimeɣ d taqbaylit. Ɣas akken qqimeɣ 40 n yiseggasen di Tunes, ɣas akken iwellihen d leqraya-inu s trumit, werǧin yella kra i yi-yezdin d Iṛumyen neɣ d Waɛraben. Qqimeɣ d timnejlit, d tameɣlalt, d tin werǧin iḥulfa tella ɣer yiman-is ula deg yiwen umkan. Voilà. Deg usebter wis 181, ma nmuqel acu d-tura akka dagi, tenna-k tudert-inu di Radas, di Tunes, ur ttmeslayeɣ ara fell-as aṭas, acku arraw-inu ssnen-tt. Ad d-smektiɣ kan kra n waktayen. Deg iseggasen-agi akk, drus i wumi cfiɣ. Nekk dagi ččḥeɣ ɣef Faḍma, ur d-nniɣ tidet. Amek almi 18 iseggasen i tesɛedda di tmurt, tura-ten-id di 50 isebtar, 50 pages. 40 iseggasen i tewwet di Tunes, tefka-yasen kan 50. Yewɛer lḥif. Waka, acimi yeɛni annect-agi drus n ccfa, acimi drus i tecfa, acimi txemmem kan i warraw-is, muqel, acku arraw-iw ssnen-tt. Ɛni ur tumin ara, ɛni ur tumin ara belli nekkni ur nelli ara di twacult-is, nezmer ad nɣer adlis-agi? Neɣ tura kan i warraw-is? Mačči akka i ttxemmim. Akka i ttxemmim. Non, tura-d ayen i tḥulfa, lḥif i tesɛedda. Muqel kan nekkni, akka kan la dagi, nceffu beaucoup plus ɣef lḥif, ɣef ayen n diri, ɣef ayen nesɛedda. Nekkini cwiṭ ddreɣ ciṭuḥ n lḥif, axaṭer luleɣ qbel lgirra n Lezzayer. Cfiɣ-d i lḥif-agi. Finna kan i fi cfiɣ. Nniḍen akk tura zemreɣ ad k-iniɣ, ayen sɛeddiɣ akk, ayen akk, wagi amerḥag akk i d-, balak akka gar-aneɣ waggur neɣ sin, ad tettuɣ. Ad tettuɣ, oui. Ad tettuɣ akk annect-agi. Mais ayen ddreɣ deg winat, yella isem-is Arezqi At Ujawd, deg yiwen ɛersen yid-s. Cfiɣ fell-as mačči d kra. Ad wen-tt-id-ḥkuɣ kan tagi, nekni di lgirra-nni, sguǧan-aɣ lɛesker. Tudrin-nneɣ akk hudden-tent, semlalayen tudrin, tlata rebɛa tudrin deg yiwet taddart. Ad d-zzin s les barbelés, ad semlilen snat tlata twaculin ar yiwen uxxam. Nekkini cfiɣ-d i wannect-agi, ddreɣ i wannect-agi. Deg Uḥfir, Aḥfir, nekkni wwin-aɣ taddart-nneɣ, wwin-aɣ s Aḥfir, tudrin akk yellan i d-izzin i Uḥfir, bombardin-tent-id. Nemlal di tlata twaculin deg yiwen uxxam. Ur nemyussan ara. Yella. Nedder akken, yerna s tiẓeṭ, ur nettnaɣ, ur yelli, voilà. Tulawin, tagi i d-nniɣ ad s-rreɣ tajmilt i tlawin. Di teswiɛt-nni, nutni akk i ixeddmen akk ɣef taddart. Ad nneḍ tazribt, ma yella kra n lebni d nutni ara t-ibnun. Hudden akk tudrin yellan, bnan, ibnun lasas deg win iweɛden, Arezqi dagi yesni-t. Tulawin-nneɣ, ttruḥunt, ttḥettiment fell-asent, ruḥent ad d-awint ijga. Tudrin-agi, yerna tudrin n Leqbayel, d Icerfan, lǧiha-nneɣ dɣa, ugarent akk tiyeḍnin. Ad d-awint ijga ɣef iqerray-nsent, ad d-awint sebɛa iqermuden ɣef iqerray-nsent, tifeggagin, ad d-awint, ttawint-d lebrik, ttawint, ad t-id-awint, bac ad bnun lasas-nsent deg win iweɛden. Ad xedment akkenni, sin iberdan deg wass ad ttruḥunt ad ttalint. Iɛedda lḥif fell-asent meqqar, tefra lgirra, ur s-tuɣal ara xir, tameṭṭut ur tettwadar ara, uɣalent, Si Lḥafiḍ, fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-k, taggara n lgirra n Lezzayer, d tulawin i tt-ikemmlen. Tidet. Mi tefra, tulawin uɣalent s axxam, uɣalent ar winat, uɣalent ttwaḥeqrent, ttwarekḍent, ar ass-a. D acu i yeǧǧan ad k-id-ɛawdeɣ, rriɣ-as tajmilt. Donc, ifi iḥulfan, imi d-tenniḍ acimi Faḍma, 40 iseggasen i tura i tedder di Tunes, tmeslay-d fell-asent azal n acḥal isebtaren, alors que wid ayen tedder di tmurt n Leqbayel, di Larebɛa At Iraten taddart Ufella 10 iseggasen, deg Iwaḍiyen 2 iseggasen, ma aseggas, aseggas, ma yettrebba ad s-id-teffeɣ. D wayen tedder deg Iɣil Ɛli, d wayen tedder di taddart-is, din akk i tesɛedda lḥif ameqqran. Cwami, la marque Cwami, voilà, ǧǧant-as-d Cwami. Ɣef wayagi, widak tudder-iten-id. Ma arraw-is, axaṭer ayen tedder, ayen tɛac, ayen tedder di Tunes, ssnen-tt warraw-is, effectivement, d acu. Fahem, ulac, y a rien de spécial, acu ara d-iniɣ. Ur d-ggrin ara akken ad ḥkun daɣen. Ur d-ggrin akken ad d-ǧǧen kra. Ulac kra, ulac kra, enfin, qui puisse, mérite d'être raconté, tudert normale, voilà, c'est ça. Par contre, ayen tedder di tmurt n Leqbayel, ça mérite, tudert-is akk tesɛedda lḥif. Yerna d yemma-s i yesɛeddan lḥif aṭas. D Ɛini. D Ɛini i yesɛeddan, nettat d taǧǧalt. Teẓram akk amek i teḍra yid-s. Tṛebba-d arraw-is weḥd-s. Ulac wi tt-iɛawnen, ulac akk, weḥd-s, iman-is. Axaṭer nekren-tt. Ih, asmi tlul, atmaten-is nekren-tt, imawlan-is nekren-tt. Asmi tesɛa Faḍma-agi, tesɛa-tt-id weḥd-s. Ṛuḥ di tudrin n Leqbayel, tella lqibla, la ttakk tlawin ad ruḥent ad tt-ɛawnent deg waddud, ad texdem aya d waya. Nettat tegzem-as i Faḍma timiṭ-is s tuɣmas-is, s wuglan-is. Annect-agi tura-t-id. Tura mi d-tenniḍ seg dinna, tabɣest i tesɛa, le courage, un courage, effectivement, bac ad d-taruḍ akkagi, dans les détails akkagi, il faut avoir un sacré culot, voilà. Donc elle est vraiment courageuse, c'est ça. Xaṭer aseqsi-agi n tebɣest, nedder-it, ddreɣ nekkini s timmad-iw di tmurt. Llan kra sɛeddan lgirra, xedmen, mi s-tenniḍ ya meslay-d acu teddreḍ, acu twalaḍ, ur ttizmiren ara, sɛan, ttsekkiren. Mačči ala ɣur-neɣ. Ula d wigad yettekkin di lgirra-nni n Lalman, uɣalen ur zmiren ara ad mmeslayen fell-as, ayɣer ur zmiren ara? Akka ɛerḍen medden, ɣas aru, ɣas hḍer-d, ulac. D annect-agi, d tabɣest kan ad yemmeslay bnadem ɣef annect-agi. Ad d-smektiɣ akked Naṣer Iɣid d iɛeggalen n Café Littéraire de Montréal i d-yessuddsen timlilit. Kečč testeqsaḍ yiwen usteqsi s wazal-is, i wacu tlata tsuqilin? Pourquoi trois traductions? Est-ce que c'est mauvais quand on voit, par exemple, Les Misérables a été traduit en anglais par plusieurs auteurs? Ce n'est pas une question c'est mauvais ou pas mauvais, mais c'est un effort intellectuel, ça lui a pris du temps. Est-ce que, sur le plan pragmatique, il aurait pu choisir une autre œuvre qui n'est pas écrite s teqbaylit neɣ s tmaziɣt? Donc ça, c'est une question légitime par rapport à ça. Et de plus, lorsqu'on fait une traduction, alors qu'il y a d'autres traductions, en principe, on doit lire ces traductions avant de commencer sa propre traduction pour apporter du nouveau, parce qu'il y a des traductions qui ne sont pas bien faites. C'est un travail humain, parfois, c'est pas bien fait. Lui, il voit par exemple un passage qui n'est pas bien traduit, ou bien le côté esthétique n'est pas là. Lui, il est capable de le ramener. Donc, il a un plus, il a une plus-value qu'il va ramener. Donc, il y a des œuvres qui ont été traduites par le même traducteur plusieurs fois. Donc, il y a une révision et ça s'améliore. Ça, c'est pas méchant. Mais la question qui se pose, est-ce que tamaziɣt, taqbaylit, a besoin de ce texte ou pas, alors qu'il existe? Il aurait pu, par exemple, le même effort intellectuel, le faire avec une autre œuvre, même une autre œuvre, ça aurait été un plus. Ça, c'est mon avis. Mais lui, il est libre de faire ce qu'il veut, hein. Tanemmirt a Ɛli. Ɛli, Naṣer, keččini, yella wayen ad d-tiniḍ a Ɛli? Nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ, la conférence s'est très bien passée. On félicite le conférencier, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, pour l'effort qu'il a fait. Mais j'aurais aimé qu'on parle du contexte social dans lequel a été écrit le livre. Parce que Faḍma, quand elle a écrit le livre, c'est pour dénoncer une situation sociale. Tettwaḥqer deg tmurt, voilà, iɛedda fell-as lbaṭel. Il fallait qu'on parle de cette situation, c'est le patriarcat, les racines de ce patriarcat. Les pesanteurs de la société, les pesanteurs de la société, et cetera. J'aurais voulu qu'on en parle. Et puis, comment la société kabyle a évolué depuis? Est-ce qu'elle a évolué dans le bon sens? Est-ce qu'il y a encore du retard? Voilà un débat qui me semble intéressant pour rendre hommage à Faḍma, parce qu'elle, l'objectif du livre, c'est de témoigner d'une situation, timḥeqrit, finalement, lbaṭel i yeḍran ɣef lxalat tiqbayliyin. Ur mačči kan d lxalat. La même chose, iẓawaliyen, arraw n tuǧǧal, aṭas deg tmurt n Leqbayel i yettwaɛezlen, i yettwaḥeqren. Et la discussion aujourd'hui, anda nessaweḍ, est-ce qu'on a progressé dans le bon sens? Est-ce qu'on pâtit? Voilà, les questions que je voulais discuter. On n'a pas fait le coup, ouais, tout à fait. C'est la meilleure façon de rendre hommage à l'auteur de ce livre. Tanemmirt-ik a Naṣer, tanemmirt-nwen a Ɛli, ɛad ad nemlil deg usarag ɣer dagi, mi sɛiɣ ɣer zdat. Aseqsi nniḍen, mi ara nwali tlata tsuqilin, ungal-agi amenzu, L'histoire de ma vie, tlata tsuqilin, tagi inek, tagi n Katia Touat, Nadia Ben Ɛmer, rnu-yas tizrawin n tesdawit merra, ama ahat ddeqs, ad mmden, ad uɣalen d asaru, tma tella la matière. Wakken ad yuɣal d asaru ɣef Faḍma At Menṣur, imi tuklal, mačči kan ala Faḍma At Menṣur, d Ɛmaruc nniḍen, ama ɣef Ṭawes, ama ɣef Jean, awal tenniḍ-d yella d asemsawi gar le GPRA akked De Gaulle, akked la présidence n De Gaulle. Annect-agi merra ilaq ad yili yettwaru, ad yili d asaru, ad t-walin medden, ad t-refden, ad t-sersen, acu tenniḍ? Yuklal mačči yiwen usaru kan, yuklal aṭas isura i yuklalen ad xedmen ɣef Iɛemrucen, ɣef Faḍma, ɣef Jean, ɣef Ṭawes, nniɣ-ak aṭas i d-fkan. Yella yiwen un projet, il y avait un projet de film, Assia Djebar qui l'a initié, nettat i t-id... Acu aseggas? Non, mais ça fait pas très longtemps. Melmi temmut Assia Djebar, ur cfiɣ ara melmi, mais 4 snin ayagi, aqal 5 snin. Ur cfiɣ ara. Il y avait, texdem, elle a initié un projet, justement, bac ad texdem un film ɣef wagi, Histoire de ma vie, ɣef tudert-iw. Tufa-d akk, tufa-d ttawilat, tufa-d idrimen, tufa-d le réalisateur, tufa-d ula d tanaẓurt, l'actrice ara yuraren deg usaru-agi, Isabelle Adjani. Zabirajanit teqbel i wakken ad turar deg umkan n Faḍma. Ad turar deg umkan n Faḍma. Il y a eu, bah, il y a eu un sabotage. Il y a eu un sabotage, voilà, un sabotage. Asya Ǧebbar ur tewwiḍ ara ar lmerɣub-is, ar wayen tebɣa ad texdem. Tura, ma nebɣi, akken ad d-greɣ tiɣri, ma yella wara ɣ-d-islen. Aṭas, aṭas, aṭas les réalisateurs yesɛa, aṭas n yimdanen i yesɛan tadrimt i wannect-agi ad d-gren ifassen-nsen, xedmen asaru ɣef Faḍma, ɣef Jean, ɣef Ṭawes. Nniɣ-ak-id drus, nečča-yasen lxir. Lxir i nezmer ad sen-t-nerr d annect-a. S wakken wid yesɛan tadrimt, wid yettarun, les artistes, enfin, les réalisateurs, c'est le moment, c'est un projet inestimable, c'est un projet, voilà, i yidles-nneɣ, i tlawin-nneɣ, i yergazen-nneɣ, surtout i twacult-agi Ɛemrucin i yuklalen tijmilin, mačči d kra. Voilà, c'est un peu. Tanemmirt. Imir attan tagi d tiɣri, wid yebɣan, ilaq ad bɣun akken ad ɣ-d-awin asaru-agi, ad t-id-sbedden, ad t-nwali. Akka nfak tadiwennit-agi tamezwarut, akka, meqbel ad fkeɣ awal i yinebgawen-agi-nneɣ. D acu ur t-id-steqsaɣ ara, neɣ tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, neɣ ttuɣ ur t-id-sseddaɣ ara deg isteqsiyen-agi-inu merra? Fayen akka nenna-d akk, mazal ad imeddukal yellan dagi ad d-rnun kra n yisteqsiyen. Nekk bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, ad uɣaleɣ ɣer tejmilt akk i kunwi akka d-tusam akk ar dagi, tajmilt i Racid At Ɛli Uqasi, d tittɛawad Dda Ḥmed. Imi yefka tagnit, usiɣ-d ar tmurt-agi n Marikan, tmurt-agi n Kanada. Voilà, ça me touche profondément. Voilà, je suis vraiment touché dans mon for intérieur. Ya, yezmer ad aɣ-tettuḍ si waḥed ɛamayen d snin. Ilaq ad t-id-nerr daɣen, ad d-yuɣal s ubrid nniḍen bac ad yecfu daɣen. Ur ttɛeṭṭileɣ ad ssufɣeɣ adlis, ma iwala ad uɣaleɣ, ad uɣaleɣ. Wagi d asarag iwennɛen nezzeh. Ferḥeɣ yis aṭas. Imi d-mlaleɣ dagi, ufiɣ-d aṭas n yimdukal dagi. Ur ẓriɣ ara acḥal iseggasen aya. Ufiɣ-ten-id dagi. Ufiɣ-d akk wiyaḍ akk Iqbayliyen yellan dagi di Montréal. Qublen-iyi-d akken, mačči d ayen akk ara d, isem-is, ara d-imaginiɣ. Ferḥeɣ nezzeh, nezzeh. Imi d-mlaleɣ akk Iqbayliyen dagi, nemmeslay, newwi-d awal ɣef tudert n Faḍma At Menṣur, nemmeslay-d ɣef tudert akk, n tudert n tmurt taqbaylit akk, yeɛni tudert n tudrin tiqbayliyin. Newwi-d d ayen yelhan, d ayen ur ssarameɣ ara, yeɛni, ur d-yusi akk di lbal-iw yiwwas ad d-teḍru tagi. Tanemmirt a Ḥmed. Tagi-nni, voilà. Ttruḥun-iyi wawalen mi ara ttmeslayeɣ ɣef annect-agi, ḥulfaɣ yis nezzeh. Naṣer, kečč i yellan la modération, Ḥmed yewwi-yaɣ ɣer tmurt n uɣalen akka. Nekk nniɣ-as, kul ma d-mlileɣ akkagi adrum-agi-nneɣ, ttruḥuɣ ɣer tmurt ttuɣaleɣ. Alma ffɣeɣ-d ɣer berra i d-ttmektayeɣ belli mačči di tmurt i lliɣ. D acu? Tanemmirt-nsen, tanemmirt i netta i ɣ-d-yefkan tagnit-agi akken ad d-neffeɣ, akken nruḥ ɣer tmurt nuɣal-d, nemmekta-d akk tiqdimin-nni, nuri-tent-id akk merra, nferḥ akk yis-sent. Tagnit-agi n Faḍma At Menṣur, ssarameɣ ad tili mačči d taneggarut, ad ilint tegnatin nniḍen. Faḍma At Menṣur tuklal asaru, mačči kan d adukimentaire, d asaru ameqqran, imi llant tlata tsuqilin s teqbaylit, le scénario qrib yewjed. Ilaq ad rnun asinaru amezwaru, i ur d-neffiɣ ara. Rebɛa tsuqilin s teqbaylit. Ilaq usaru-agi ad d-yeffeɣ, tagi d tiɣri-inu, i wigad izemren, i wigad i yesmektin, i wigad i yettxemmimen i wannect-agi i isura, akken ad xedmen ayen ad tmizaren tajmilt i Iɛemrucen, s wayen d-fkan merra, ladɣa Faḍma At Menṣur, yemma-tsen. Tanemmirt-ik a Mass. Ihi, am akka d-nenna, ad nefk awal i kra, ẓriɣ xemsa, setta iseqsiyen, ma ulac uɣilif, ilaq d iseqsiyen iwezlanen, tamezwarut, d iwezlanen, iban, des questions précises, et yernu, ma ulac uɣilif, ad neqqim kan di tsekla-agi, Faḍma At Menṣur i ɣ-d-yessemlalen, tajmilt-is i nettat. Ma ulac uɣilif.